¿Qué tal, amigos? Saluda a sus amigos de Grupo Secreto en este bonito día para todos ustedes, aventando los videos lives para toda la gente bonita que nos está acompañando. Se los enviamos, vamos a enviarles esto bonito al estilo secreto. ¿Y cómo le quedó? Una chamaca de la esquina, ya la conocen porque aquí pasa de a diario. Y ya me han dicho mis amigos criticones que esa muñeca es la novia de un millonario. Cuando ella iba caminando por la calle, con esa forma de mover su cinturita, que agasajada la que se dieron mis ojos, de todas estaba muy bien formadita. Y el otro día me vestí muy elegante, y a la chamaca le habla pantallador, como me vio con mis lentes y mis guantes, y así pensar no sé darme su amor. ¿Cómo les quedó y cómo les quedó? ¿Cómo les quedó la edición en mi puntada? ¿Cómo les quedó y cómo les quedó? Esa chamaca la dejé bien deslumbrada. ¿Cómo les quedó y cómo les quedó? ¿Cómo les quedó la edición en mi puntada? ¿Cómo les quedó y cómo les quedó? Esa chamaca la dejé bien deslumbrada.